wzgórze w Apeninie Środkowym w południowych Włoszech. Od 529 roku wznosi się na nim klasztor benedyktynów. W czasie II wojny światowej wraz ze wzgórzami Monte Cairo, San Angelo i Passo Corno było kluczową pozycją obronną niemieckiej linii Gustawa, strzegącej drogi z Neapolu do Rzymu. W czasie walk nie zdobyto ani ufortyfikowanych wzgórz, ani znajdującego się u nich podnóża miasta Cassino. Powstanie nie osiągnęło celów ani wojskowych, ani politycznych. Ale dla kolejnych pokoleń Polaków stało się symbolem męstwa i determinacji w walce o niepodległość. Warszawskie dzieci. Opublikowana po raz pierwszy na łamach konspiracyjnego pisma Demokrata, stała się w czasie powstania warszawskiego obok warszawianki drugim hymnem walczącej Warszawy. Nie złamie wolny żadne kresa, nie złoży światu żadne trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, wyrabię prawie znanie nóg. Warszawskie dzieci, pójdziemy bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy bój, ten bardziej jasny swój, ponieść.
Związek Zawodowy powstały w sierpniu, wrześniu 1980 roku na fali niezadowolenia społecznego z pogarszającej się sytuacji ekonomicznej społeczeństwa oraz ze sposobu sprawowania władzy przez rządy komunistyczne. W ramach ruchu funkcjonowały też mniejsze organizacje, na przykład Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Rolników Solidarność Wiejska oraz Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Indywidualnego Rzemiosła Solidarność. Piosenka napisana w 1978 roku przez Jacka Kaczmarskiego. W latach 80. XX wieku zdobyła wielką popularność w polskim podziemiu antykomunistycznym. Kiedy latem 1980 roku narodziła się Solidarność, mury stały się hymnem związkowców. Thank you.
ojczyzna to brak Warszawa. Wrog...